Коронавирус чирӗ алхаснине кура 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене килтен тухса ҫӳреме сӗнмеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем апат-ҫимӗҫ е эмел туянса килмешкӗн волонтерсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енре Ырӑ ӗҫ тӑвакансен фончӗ ӗҫлет. Хастарсем ҫак тапхӑрта хӑйсен пулӑшӑвӗ ытти чухнехинчен ытларах кирлине туятпӑр, чун ыйтнипе ӗҫлетпӗр теҫҫӗ. Кашни кунах вӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Халь анчах пирӗн пата пӗр хӗрарӑм шӑнкӑравласа тухрӗ. Вӑл имарт эмеле илсе килме ыйтрӗ. Эпир ҫак эмеле аптекӑсенче шырарӑмӑр. Ҫитес вӑхӑтра ун патне илсе кайса паратпӑр. Пулӑшу ыйтакансем ытларах пӗччен пурӑнакан кинемейсем. Вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа апат-ҫимӗҫ е эмел кирлине пӗлтереҫҫӗ. Ҫак хыпара илнӗ хыҫҫӑн хастарсем тӳрех ӗҫе пуҫӑнаҫҫӗ. Нужно купить продукты, хозяйственные продукты и продовольственные. Муку, крупу. Пӗри ҫывӑхри лавккана, тепри аптекӑна васкать. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе ҫамрӑксем интернет уҫлӑхӗ, ҫавӑн пекех телефон урлӑ туянмалли эмел хӑш аптекӑра пуррине сӑнаса тӑраҫҫӗ. Волонтерсем хӑйсем те ҫак тапхӑрта асӑрхануллӑ пулмаллине асра тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маска тӑхӑнаҫҫӗ, тӑтӑшах инфекцие пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене ватӑ ҫынсене панӑ чухне те сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ытла ҫывӑха пымаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, пулӑшу ыйтас текенсен Раҫҫейри халӑх фрончӗн хӗрӳ линийӗн номерӗпе шӑнкӑравламалла: 8 800 234 11. Ҫавӑн пекех «Эпир пӗрле» сайтпа та усӑ курма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.